Rodbine su te proglasili kraljicom i trebaju te. Znaš što trebaš napraviti? Želim mu pomoći i svima ovdje, ali Sofija... Ne znam mogu li. Počinjem vjerovati da si ti s razlogom pripovjedačica. I imaš čarobnu Amailiju, a ja ne. Svakog dana ti pomažeš nekom, gledam te. Gdje god dođemo, zbog tebe krene sve na bolje. Uvijek baš ti spasiš stvar, to jasno je ko dan. Ti snažna si, junakinja prava, svatko to zna. Al takva nisam ja, teško mirim se s tim. Takva nisam ja, nemam to u sebi. Danas sam baš sve potpuno upropastila. U svakom trenu ja samo na sebe mislila sam. Zbog mene u nevolji su prijatelji. Hrabrosti ja ne čujem glas, to sve lažni su sni. Jer takva nisam ja, teško mirim se s tim. Istina, Amber. Toliko puta si učinila nešto dobro. Jesam? Da, spasila si tatu i Jamesa od Jaguara od Jada. Potražila si mamu kad su je oteli morozemaljci. Čak si pomogla spasiti prijateljstvo Cleo i Hildegard. Postoje trenuci kad sam pomogla drugima. Da, imaš to u sebi, Amber. Na tebe sam računala.